الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. سبحانك لا نحصي ثناء عليك كما أثنيت على نفسك. فلك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة يعرب بها اللسان أما تضمنه الجنان من التصديق بها والإذعان. وأشهد أن سيدنا محمدا العبد الصادق في قوله وفعله المبلغ عن الله ما أمره بتبليغه من فرضه ونفله، عبد أرسله الله للعالمين بشيرا ونذيرا. اللهم فصل وسلم على سيدنا محمد طيب القلوب ودوائها وعافية الأجسام وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وغذائها وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد فيا أيها الناس اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال الله سبحانه وتعالى فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. Hadirin sidang Jumat yang mendapat kemuliaan dari Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala mengumpulkan kita di tempat ini. Allah Subhanahu wa taala yang mengizinkan saya dapat berbicara. Allah Subhanahu wa taala yang mengizinkan telinga-telinga kita mendengar, dan Allah yang mengizinkan menyerap ke dalam sanubari. Hadirin rahimakumullah, kita sudah masuk dalam bulan Sya'ban. Bulan Sya'ban dikenal dengan bulan selawat kepada baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, yang tentu setelah bulan Sya'ban artinya sebulan yang akan datang kita akan masuk ke dalam bulan Ramadan. Maka bulan Rajab yang lalu dan bulan Sya'ban ini adalah bulan pelatihan, masuk ke dalam karantina, persiapan untuk masuk dalam perlombaan di dalam bulan Ramadan. Maka dari itu senantiasa kita diajar untuk berdoa. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Ya Allah, berikan kami keberkahan dalam bulan Rajab dan Sya'ban dan sampaikan kami ke dalam bulan Ramadan. Maka di dalam bulan Rajab ini terkenal dengan bulan, setelah kemarin kita diajak untuk banyak istighfar, bulan ini untuk banyak berselawat kepada baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Dan sebab dikatakan bulan ini adalah bulan selawat kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam karena spesial Allah berikan turun ayat yang mengajak kita untuk berselawat, turunnya adalah di bulan Sya'ban. Ayat yang sudah tenar, innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Sesungguhnya Allah dan para malaikatnya berselawat kepada baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Yang mana Allah berselawat dengan menurunkan rahmatnya kepada baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kemudian Allah Subhanahu wa taala juga mengajak. Siapa yang diajak? Mereka yang ada label iman.
Ya ayyuhalladzina amanu, hai orang-orang yang beriman, sallu alaihi, berselawatlah kalian kepadanya. Apabila kalian ingin mendapat kemuliaan, maka mendapat mereka kemuliaan orang-orang yang bisa berselawat kepada baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Siapa yang bisa menjalankan lisannya dengan selawat, maka artinya mereka terpilih untuk mendapat kemuliaan tersebut. Selawat kepada baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam adalah sesuatu yang istimewa. Seorang sahabat datang kepada beliau dengan mengatakan, aku jadikan sepertiga hariku untuk selawat kepadamu. Maka beliau menjelaskan, in syi' wa in zitta fahuwa khairul lak. Terserah padamu, dan apabila engkau tambahkan maka itu lebih baik buat engkau. Akhirnya sahabat ini mengatakan, kalau begitu setengah hari saya akan bacakan selawat. Terserah kamu, dan apabila engkau tambah itu lebih baik buat engkau. Maka sahabat mengatakan, kalau begitu 2/3 hariku aku jadikan untuk berselawat kepadamu. Beliau tetap menjawab bahwasanya terserah kamu. Artinya itu yang untung kamu, berpulang keuntungan itu kepada kamu. Kalaupun kau tambah itu baik buat kamu. Yang tentunya setelah itu sahabat ini mengatakan, kalau begitu seluruh hari-hariku, yang tentunya selain daripada fardu dan lain-lainnya, aku jadikan untuk berselawat kepadamu. Maka kabar gembira dari baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, seorang yang sempurna utusan Allah, beliau mengatakan, idzan tughfar dzanbuk wa tukfa hammuk. Kalau begitu dosa engkau dihapus, dimaafkan dosa-dosamu, dan kesulitanmu, kesumpekanmu akan dihilangkan. Artinya orang ini, orang yang banyak berselawat kepada baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, hidup dalam keadaan selalu senang, selalu diberi jalan keluar, selalu dicegat daripada keburukan-keburukan. Maka dari itu Allah Subhanahu wa taala yang langsung membalas, man shalla alayya salatan wahidatan, sabda dari baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, siapa orang yang berselawat kepadaku hanya dengan 1 kali selawat, sallallahu alaihi biha asyran, maka Allah Subhanahu wa taala membalas orang tersebut dengan 10 selawat. 1 dibalas dengan 10. Yang balas siapa? Allah. Maka di sini ulama mengatakan jangan 10 dari Allah. Ini royal, luar biasa, sangat baik, sangat dermawan, sangat istimewa. 1 selawat dari kita yang apa adanya, yang tidak sempurna, maka Allah Subhanahu wa taala membalasnya dengan 10. Kalaupun Allah balas dengan 1 saja sudah cukup. Kalaupun 1 sudah cukup, apalagi dibalas dengan 10, dan yang membalas adalah Allah Subhanahu wa taala. Hadirin rahimakumullah, berapa banyak orang daripada wirid yang dijalankan dengan berselawat, maka Allah Subhanahu wa taala bukakan pintu keistimewaan bagi orang itu. Di antaranya adalah kedekatan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau sallallahu alaihi wasallam mengabarkan bahwasanya di akhirat nanti ada orang-orang yang dekat dengan beliau, yang masuk surga umat dari zaman Nabi Adam sampai akhir zaman banyak. Tapi ada orang-orang yang punya kedekatan kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam, ini kedekatan yang istimewa. Siapa mereka? Aqrabukum manzilatan indi yaumal qiyamah aktsaruhum alayya salah. Orang yang paling dekat kedudukannya,
punya kedudukan dekat kepadaku, kata baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, mereka adalah orang yang paling banyak selawatnya. Sungguh selawat ini adalah hadiah dari Allah untuk kita para pendosa, untuk kita yang banyak lalai, untuk kita yang tidak bisa banyak kuat dengan sholatnya, dengan puasanya, dengan sedekahnya, dengan lain-lainnya. Allah berikan ini sesuatu yang lunak, sesuatu yang mudah. Sambil jalan kita bisa berselawat, sambil berkendaraan kita bisa berselawat, sambil diam menunggu sesuatu kita bisa berselawat. Maka subhanallah, tidak cukup dalam masa ini untuk saya jelaskan tentang keutamaan daripada selawat, tapi perlu kita pahami berapa banyak orang yang Allah Subhanahu wa taala bukakan padanya kebaikan-kebaikan zahir dan batin melalui selawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di antara mereka orang yang memperbanyak selawat, ada yang Allah muliakan mereka sampai bisa mimpi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sampai bisa berjumpa mimpi dengan baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Yang ini hadis dari baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Man ra'ani fil manam faqad ra'ani haqqan fa inna syaitan la yatamatsalu bi." Siapa orang yang melihat aku di waktu tidurnya, maka dia benar melihat aku. Sesungguhnya syaitan tidak bisa menyerupai diriku. Banyak lagi lain-lain keutamaan yang Allah Subhanahu wa taala muliakan dengan berselawat kepada baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Hadirin, ucapan sudah kita dengar, tapi untuk menjalankannya itu tidak mudah. Karena ini pilihan Allah. Banyak-banyak kita mohon kepada Allah, banyak-banyak kita merengek, banyak-banyak kita nangis, ya Rabb, bimbing hamba ya Rabb. Tuntun hamba ya Rabb sebelum datang ajal hamba, sebelum datang umur kita semua, sebelum hamba engkau cabut kembali kepadamu ya Rabb, sebelum hamba dikembalikan ke dalam alam barzakh, maka izinkan lisan-lisan kami untuk bisa memohon maaf kepadamu, untuk bisa berselawat kepada baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, dan jadikan selawat ini adalah selawat yang menyambungkan hati-hati hamba kepada baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, yang menyambungkan semangat-semangat hamba kepada semangatnya baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, yang menyambungkan hasrat keinginan hamba sesuai dengan apa yang diinginkan oleh baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, sehingga kami dipilih menjadi orang-orang dekatnya, orang-orang terdekatnya dari baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam dunia dan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Baik hadirin rahimakumullah, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala maafkan dosa kita. Jadikan lisan ini lisan yang diberikan kemudahan untuk berselawat kepada baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam setiap hari tidak kurang dari 300, dan apabila lebih itu lebih bagus. Mudah-mudahan Allah berikan kemudahan kita untuk mengamalkannya dengan selawat apapun yang mudah untuk dilakukan. Barakallahu la, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala maafkan dosa kita. Qala Allah Subhanahu wa taala, Allah Subhanahu wa taala yaqul wa biqawlihi yahdil muhtadun. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar fasalli li rabbika wanhar inna syani'aka huwal abtar. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum minal ayati wa dzikril hakim wa taqabbala minna tilawatahu innahu samiul alim fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa 'alal zalimin, wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh arsalahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'ala dini kulli walau karihal kafirun.
اللهم فصل وسلم على سيدنا محمد صلاة تغفر بها الذنوب وتصلح بها القلوب وتنطلق بها العصوب وتلين بها الصعوب على آله وصحبه ومن إليه منسوب. أما بعد فيا أيها الناس اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعلموا أن الله سبحانه وتعالى أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكة المسبحة بقدسه فقال تعالى ولم يزل قائلا عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن أصحاب الرسول الله خصوصا الخلفاء الراشدين سيدنا أبو بكر وعمر وعثمان وعلي وستة الباقين ورضي الله عنهم أجمعين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات يا قاضي الحاجات ويا كافي المهمات يا رب العالمين. اللهم عافنا واحفظنا وانصرنا وفرج عنا والمسلمين. اللهم أصلحنا وأسلم من في صلاحه صلاح الإسلام والمسلمين ولا تهلكنا وأهلك من في هلاكه صلاح الإسلام والمسلمين. اللهم انصر إخواننا في فلسطين. اللهم أهلك أعداءك أعداء الدين. اللهم ادفع وارفع عنا وعن المسلمين الأذى والبلاء والغلاء والزنا والزلازل والفتن والمحن ما ظهر منها وما بطن برحمتك يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر.